Disama Central Reserve Forest Wildlife Sanctuary arlo aron ri pen sangti kiphur keparuhu mahir kangtang parpik ajok apirthe pen amat longle paruhu. Karbi Anglong Autonomous Council kachari kachalom aron ke parlit phakloma. Karbi Anglong ahavar adangpi pen amatsi lapu-an setle imek renglor athengno imek angden along amat sangti arlong thengpi koila Department saikhi saiphu atum methang methang asai chiklem ra kelang charidun pangchingdun asonte mesenji, atheke jongsi Forest Resources, Mine and Mineral, sangti arlong koila lapen thengpi thengphrang lapen nampi namdur lahai raikom thekthe pulote global warming aphanta kaphere meme angring dokokji. Truck pachejeng tut pulote forest aron kapinchong kopilo ale. Lapen mafia don atum media atum aphan kether kehap alamthe, nangtum media atum ke news bi maret anchotji, kopilo nangkebi thekpo, lapuson don mafia atum kaningje alamthe ta angkrak pen mate isi sources pen birta longpo. Dolo ho. Jonthom. Chiklo jonthom mane chiklo jonni ingthang thingdim dolo. Oh, oh, oh. Ihum pen phokep lo di. Ihum pen phokep. Kekom nai ta hum ingkoi kedam lo di? Oh, ani pen mesen te hum ingkoi, hum ingkoi ra pho nanda. Oh, di. Ala taxi chen nun sar tu. Taxi mane kopilo dak kevan ke ha? La sangti gari si van. Sangti gari. Ihum along ko-an lo nangli ke nun ke? Ihum along phokep. Phokep. Lasi don throksi lo, lasi pharo thom ra phokep nelitum la gate along ke an ke. Arnisi along ko-an a-truck damdam lo? Ani pen ke chu alom la mesen sen ahut abang ke hum ingkoi hum thomkep lason anan da. Oh. Kopi apotsi nanglitum la gari along tax ke-en non lo? Mane la neli longle kekoi pon apotsi la kecho-en non-iklo. Nangli longle patta do ma? Patta ave. Patta ave. Lake Waliabari apotsi nangtum karjulong. Ko-an ahok? Ko-an ahok neli labang? Athe lapu ke la Disama kengkeng-iklo mati ho, la abang ke pu-iklo. Apo abang ho pu-iklo mati. Si pu abang ta ahok nelitum ta patta ke ave he. Sa longle abang la non ason nelitum chudokhor alongle. Chudokhor mane chutukidun. Ya, chutukidun bo. Lasi ma la nangpakoi pilo sa cho-en non-ikdetlo. Bang ko-an do ha nanglitum? Don throksi. Don throksi. Komat ma hem lo? Mane hala neli mu atum ta do, hadak la Tiniali along dukan kedo. Amen, amen Kangbura Kro. Okay. Anke halaso along atum amen ke neli an chini-o-e ju halaso Hanse Sangho to mukha. Nangli abang ke? Neli abang ke Lumbu Kro. Lumbu Kro di. Nangli. So. Neli khon in charge, neli in charge kali. Komat in charge ke? In charge kali. Pini hem ke semadan. Komat amen ke? Amen ke do, ke sang hai. Setame nangliphan si in charge nangpeklo bo. Kali in charge kali hem lagi ne. Duty hisap si bang chok. To choklo, duty in charge kali choklo di. Acha, hala sangti, hala dak Wala pen kevang ret la nanglitum koson jalo labang ke? Lake kachethik koson jani? Nelitum chethik la thang la me dak ke. Thema angsong pen koson chingki la, nelitum chingki. Angsong pen chingkivek ma la? Chinidunde la he, angsong pen authority do si bang vang klem la he la ke. Nelitum la he chinidunde. Thema itum duty do nelitum dolo la-an cholo. Komatlo nangtum aphan dak duty do tu konat? Itum range lang dak ke. Ha? Range lang lo. Konat range lo? Central Range. Central Range. Central Range. Hala Babul Rongpi lo bo? Ranger ke? Dak lo he, athema apaisi nelitum vang he dak ke. Ningthang jung tong dak ke vang kali kali. Acha, nangtum ihum along konat endunlo dak ke? Itum ke kene kagos. Kagos do pute, kagos si vang cholo. Ave pute? Ave pute, kene de, mathe mathe direct office call po, challan pachethan de titi. Kali nanglitum, dak nelitum spot ke visit dam ahut, hala nangchethan non ateng pulote, kagos ave pulote 500 si nang. Kali anuttin si athema lagi koyek bat, athema lahai koyek bat. La bang nanglitum aphan nangkekoi ta? Kekoi ta lahai ke. Choi si la-an set atum asante kiphur atum ingreng klung aphi ta forest nangtum angno, pi apotsi nangtum ladak illegal pu chini pame, wala ke wala pu nelitum chinine, athema angsong pen ko pitni keklem ko puson ne ba nelitum chini lahai ke. De, he nelitum ka chinine. Nanglitum angsong chingki nam angsong pen keng khobor vang. An chalo. Ta nangliphan atoi vek ke komat ha? Nelitum lake angsong pen range pen je duty dotha do, ne pulo akam. Ako dotha wali itum akam, duty pinang ro di. Nanglitum dak hopta mane nik chiklo ko jon kalo dotang dak? Avelang, ini hopta isi ta pleng kai pulo so hita 1 week pak dopo he. Ada ko-an apor pen, ko-an ansi apor ansi kedo la nangtum dak? Nelitum ini ke office time mati di dak kene ne hadi di mak ko sabi, kene hala chitoma rong astabar he, dak dam di di ke. Ada 9 baji dam. Acha, nanglitum dak hopta angsong ko-an lo? Ani ke samai itum ke ketiaba 8 baji, 9 baji ason. Nangtum kedo dak hopta soselo pulo.